Nyob zoo kwv tij sawv daws. Hnub no kuv yuav los hais txog rau ntawm leej hav maum koj xaab yom. Peb cov ua tsev na, ua tsev na yom. Tam sim no ces kuj coob coob leej, coob coob tus los ua vaj ua tsev thiab yom. Kuv los kuj yog ib tug nyob rau hauv thiab, nyob rau hauv mus kas thiab. Khib no mas faj rau cov cov khoom tsev yom, thiab faj rau cov yuav npaj ua tsev na yom, rau xyoo 2025 no na. Nej pheej nug nug tuaj thiab, qhov nej tsis paub los nej pheej tuaj yom. Npav thiaj mas kuj yog nej tsis paub nej thiaj nug li ntawd thiab yom, tab sis mas kev nug no mas tsis txhaum leej twg na, tab sis kuv yuav los hais qhia vib thi nej nug hais tias nej yuav nug li cas nej thiaj li laib qhab tom zoo tshaj plaws na yom. Qhov thib ib ces nej nug hais tias las khas li cas, lub tsev no las khas li cas. Ces xus mus tias kuv yog cov khoom tsev, kuv yuav nug, kuv yuav ua ib lub tsev, kuv yuav mus nug mas kuv yuav tsum nug hais tias nej ua lub tsev qhab nab npaum li no, npaum no hoob pw, npaum no hoob nab, vam xab dub yog cov no es nej ua las khas li cas na yom. Nug li no rau lawv mas lawv thiaj li paub teb yus thiab. Yog tias koj cia li nug tias lub tsev 10 คูณ 10 no thiab cia li xa ib lub yus nyiam mus rau lawv tias li no las khas li cas ne yom, qhab nab npaum no na, cia li hais li no xwb ces tus yuav teb kim los muaj, tus yuav teb pheej yig los muaj, ces koj yuav cav cai qhuam tsis tau hais tias qhov twg yog qhov yog na yom. Ces yus mas yeej muaj xiv nug, koj yuav ua ces koj yeej muaj xiv nug hais tias, ua niag pab ua npais pab npais las khas tuaj rau kuv tias kuv nyiam lub tsev zoo li no, lub tsev zoo li no yom, lub hub xoom zoo li lub no, ho qhab nab yog npaum no, nej npaum no hoob pw, nej pab ua npaj nam xab nws tuaj qhab qhab tias qhab nab li no yom. Es lab npub ua xab dub tuaj na es thiaj paub tias las khas raug li cas yom. Qhov no ces koj yeej muaj xiv nug ne qhov no, thiab koj muaj xiv kom lawv haj npaj tuaj rau koj saib es koj phwj ua npais xab nws las khas tuaj rau koj na yom. Ces nej nam tias koj yuav tsum mus nug ob tug peb tug tsawg tus kav liam nyob ntawm koj nug yom. Cab koj nug tau lawv ua cov npais xab nws las khas no tuaj rau koj, kom koj paub hais tias, kom koj paub tias cov vas xab dub koj yuav siv lub tsev no nws yog vas xab dub dab tsi ne yom, tua yaj hais tias vov xi phaj pom, los tias vov kab npab pom, los yog tias hlau ne koj tau qhab nab li cas pom yom no. Qhov no mas koj thiaj paub hais tias tus no nws ua kim, tus no nws ua pheej yig yom. Xus mus hais tias tus no nws ua lub tsev no 10 คูณ 10 1 lab npaj tab sis nws vas xab dub mas qis qis ne yom, ces kuj ua tau thiab. Ho tej tug mas nws lub tsev 10 คูณ 10 tab sis kuj yog 1 lab 5 1 lab 6 lawm tab sis nws cov vas xab dub zoo lawm no na yom. Ces ua ntej yus yuav nug kom tau phum pab nyuj rau yus na yom, hais tias yus thiaj yus paub hais tias nws yog li cas tiag tiag las khas na yom. Qhia no rau peb sawv daws, yog leej twg ho tsis tau nkag siab no los sau ntawv tuaj nug kuv tau yom. Qhov twg kuv paub ces kuv yeej yuav teb nej sawv daws, ho yog tias qhov twg kuv tsis paub no los kuv yeej tau xwm xam yom, vim tias ua tsev no mas nws tsis muaj qhov nyuaj yom, nws tsis muaj qhov nyuaj tab sis nws kuj tsis muaj qhov nyaj thiab. Nws kuj muaj ib qho ib yam li hais, yog yus tsis kawm txog no ces nws muaj ib qho ntis rau hauv lawm yus tsis paub thiab. Zoo li kuv nyuam tua yaj ib yam hais tias nej mus yuav khoom tom tab laj xav yom, nej cia tias kuv nyiam lub tsho ywj npawb X na, size XL no, es las khas li cas no ces tus yuav muag las khas li cas rau koj los nws muaj tas li na yom. Ces tseem ceeb ces koj yuav tsum hais tias lub tsho nws yog lub no kiag, cov ntaub yog cov no kiag, nej muag li cas na. Thaum no mas koj thiaj paub tias lub hab twg pheej yig lub hab twg kim. Kuv qhov no kuv los qhia rau peb tias kom vib thi nug ces peb nug kom tsob tsoo me ntsis yom, nws tsis yog yus tsis muaj xiv nug, yus yeej muaj xiv nug na yom. Yog thaum yus nug mus leej twg ho tsis ua npais pab npais las khas tuaj rau yus no los kuj kav liam xwb yom. Nyob zoo.